Hello Doldok, ang tini kaisa kamnanga bazar thangna hin nokamani anchrai thangna pangloge hingke anchara already anseng jang phaijak tabo tuktuk kasnai hingke tabo bazar sopai tabo anchrai misti sai tongo misti dukano norok nai di nugui mano ke tabo mangso dogano kisa haboi mangso wak bahan kisa paikha paikha hingke tabo nogo thangnai jang bono tilangai beleno gorom mani marung tongo hingke kisa haino bazar gori rogoi bono tilang thinai ta wak bahan paikha hingke tabo dol thang tongo norok naina di ancharai no ancharai kusoma khe tabo jong already jong tabo mono bazar ni nogo thang tongo je bo actually bo tom sima hamjago kanani tuktuk hingko tamne auto ringka hamjagya hingke bono tuktuk bani tilang mathango tei tabo nogo sokpaikha nogo sokpaioi tabo kisa wak bahan tumani omono kisa suwui mosla rok ready khaikha hingke bono tabo songnai norok nai tongdi doldok hingke mosla rok ready khai paijak hului hingke tabo somsinai ta hingke naidi doldok wak bahan songmani kisa jan bujung tumani ta hingke omono songoi tongo already mosla rok swnamoi iko mangso rok riwoi waisa no songoi ready khai tonga ta tabo khe ta buti riyakho buti rinai ta kisa tongoi norok naioi thokjakhai ba sari bahai wngno thokno ang lekha khoya thoknai hinui hingke tabo phungoi kholoboi tiklaika kholoboi kaisa koloi riwoi tabo kaisa kholoboi buti rinai buti ripai hingke kisa tonoi bono tiklai sinai ta tiklai chasnai aproko hingke tabo buti riyakho tabo thokolobai kolkha hingke koloi paioi kaisa thokolobai abono khologoi kaisa koloi buti risinai ta naidi doldok wak bahan songmani bahai matong chande mosong kisa common ke sadi chane mosong khe ba iko tabo kha buti rikha buti ri sarapsa tonai na tiklai sinai ta alu rok bo mona nangla omni bago buti rikha ta kisa buti rok bo chana mosong jayo hingke।